A ni wula ti bɔhimbu Dagbanli yilinima ka n kuli lahi yina ni n ti tuɣi gbuɣinliba ŋɔ bɛ taarihi ni nyɛ shɛli. Zuŋɔ mi zibili n-ni o nyɛla andani bɛ taarihi ka n yɛn zaŋ sɔŋ. Di bi tooi wumdi ka baansi yɛra ni o ku mi zibili n-ni o nyɛla andani ka lahi ko m-mi zibili n-ni o nyɛla andani ka lahi niŋ wahala. Tɔ zibili n-ni o nyɛla andani maa paɣa bi lɛgi bia ka baɣa n-dɔɣi ka bua lɛli. Bɛ zaa yɛba daa nyɛla ti yaba Naa Zoligu ŋɔ maa Jɛrokpini ka Yɛnda mali kuli ka di n-tiɣi. Naa Zoligu ni daa kani o zuu n-daa ʒini gbaŋ zaɣisi yiɣisibu. Naa Zuu zɔŋ, zɔŋ ŋmaya ku shɛm mia, dawarita nabira, kuya nabira, tahanyoligu ni boli zɔna ŋun daa kana ti deei ka ti yaba Naa Zɔŋ maa o ni daa kani Naa Zoligu bia n-daa lahi kana ti deei Naa niŋmi tooni. Ka Naa niŋmi tooni kani ka bɛ daa lahi zo n-gbaai Naa Zoligu bia yaha Naa Dimani Pankpabili nyabu ku sa bɛ goli ma yuŋ ku yi moli Panyarigu duu ku pihi chɛra ku yini ka yini lo kpaani gbaŋ ni gu zuli lan yaaŋa. To Naa Dimani maa n-daa kani ka bɛ zo n-gbaagi Naa Zoligu bia yaha Naa Yanzoo. Lala Naa Yanzoo maa ŋuni n-daa yɛli Dagbaŋ naa ni bɛ miri ka bɛ kɔri Yanzoo dali ka doli puhiri kpari bɛ zaani Yanzoo dali. To Naa Yanzoo maa ni daa kani ka Naa Zɔŋ bia daa kana ti deei Naa Dariʒiɛɣu ŋun daa kana ti deei Yani maa. Naa Dariʒiɛɣu zom n-yi waa ni balisi tiba ka chɛ nina kɔŋ su biɛri di ku kabi nuu. To Naa Dariʒiɛɣu ŋɔ maa ŋuni n-daa diri Yani n-zaŋ li chaŋ koliŋ nti kpalim ka ti yaba Naa Luro wundabili ku baŋ nini. Wundabili ku baŋ nini naɣ o tuma ni afanima yi wundabili ku baŋ nini nabihi yi wundabili ku baŋ nini karachinima yi wundabili ku baŋ nini naɣila o tuma ni kpambi sa gali di yɛn meela bihi kpam yi ti kuli piɛbi ʒɛri ban zaŋ ti me bihi ni bihi m-piɛbi ashee kpambi m-piɛbi. Naa Luro o gba daa nyɛla Naa Zoligu bia dinzuɣu Naa Zoligu o bihi anu ban di Yani. Ti yab Naa Luro ŋɔ maa wa n-daa kani o gba zaa zuu daa ʒinila gbaŋ zaɣisi yiɣisibu ŋuni daa Naa Zuu ti tuɣiri kɔhin kpiɔŋ ni nam tiri zim ka tuuli n-kpaŋsi bara ka ban daŋ fabila zaŋ nyu n-duni m-bɛra ku nɛm bɔbili zuu ŋan daa ka ti ni dari zana barizaya ku kɔŋ zooi. Ti yaba Naa Zuu ti tuɣiri ŋɔ maa o ni daa kani Naa Luro bia n-daa lahi kana ti deei ŋun daa Naa Zaɣili kɔŋkɔba yɛligu di wurindila tiŋa ka laɣim yɛli ka di maani tiŋa yiŋ da zaɣili din kaɣili ŋmaaŋa pukpari bimbiɛm lana a ni tooi kɔri maa gari Naa Kaɣili aai a ni wali n-je lala ti yaba Naa Zaɣili ŋɔ maa o ni daa kani Naa Luro bia n-daa lahi kana ti deei ŋuni daa nyɛ Zɔkuli zɔri kuli di ku pini zuɣu kpuni di kurila maŋa di kurila yuuni ŋmaligi maŋa gama bandi yuŋ saɣi bɔrili a kpee yi ŋmaai ka di bara jaande a mi yi pɔbi a ni nyin ŋmahim ka di garo a dindani puu gati ka gbeena. To Naa Zɔkuli ŋɔ maa ŋun daa kani ka bɛ ni bi lahi zo n-gbaai paɣa ŋun bia do ŋun mi bia ni bi lahi zo n-gbaai Naa Luro bia ŋun daa nyɛ Naa Gungɔbili Asaɣidapali booni Biɛŋ Biɛŋ ŋun lɛli mɔɣili ku yaɣisi palibu pakura yi gaai ku n-zɔhi di yi pa ni bi ŋubila naa bi sɔɣila n-zaɣisi kpaŋ ŋɔ ni m-bala wa mali buɣili bini din be noli ni mali mali di niŋ puuni galima galima naɣinyili kurili ku zaɣisi kɔbili. To Naa Gungɔbili n-daa kani ka yɔɣu yɛla garila ka zuu ti tuɣiri bihi anii ni Naa Zaɣili bi yino ka bɛ daa chaŋ ŋmampirigu lan sani nti boli yuya ŋahi taba ka ŋmampirigu lan daa zaŋ nam maa ti Naa Zanjina di zuɣu Naa Gungɔbili ni daa kani Naa Zanjina ŋun daa kana ti deei nyɔɣu din yɛlima din deei bɔbiri a kɔɣisa taŋkuɣili bilim ku ŋma to Naa Zanjina n-daa deei Dagbaŋ Yani ŋɔ nti kani ka bɛ zo n-gbaagi Naa Siɣili dandani ka bɛ zaŋ boli Andani ka bira biɛlifu zaŋ gu maŋ siɣili maan bira biɛlifu zaŋ gu maŋ siɣili waɣirili daa yirina ka kpaŋgoli maa wee ka di bela o nuu ni ti yaba Naa Siɣili tuma n-daa bala ŋɔ maa. To Naa Siɣili ŋuni n-daa kani ka bɛ zo n-gbaai Naa Zanjina zuu jiŋli la Naa Bimbiɛɣu kɔhinkpiɛŋ ni nam tiri zim ka tuuli n-kpaŋsi bara ka ban daŋ fabila zaŋ nyu n-duni m-bɛra ku nɛm bɔbili ti yaba Naa Bimbiɛɣu zuŋzuŋ deei soli ka noo wumli daŋla chiribu nyuwa ka di ku nyaŋ jaŋa. Binlɛ kurili ku lali zooi paɣa ŋɔ kuli ban kumdi ku gbaai bia ni bia yi biɛni gba din naan so o naa bin biɛɣu maa n daa kani ka bi daa lahi zo n gbaai ti yaba naa gariba ŋuma ŋuma yɛligu yɛn karila sana dabirigu n nyɛvuli daŋ fabila ni o zuɣu n yaari o puuni n biɛra maligi din luri ku ŋmani saa napoŋ yi no bindi di nyaharila mori to ti yaba naa gariba maa ŋun daa dɔɣi zibilim ni o nyɛla andani maa bɛ yɛltɔɣa ka n yɛn yɛli maa. Dinzuɣu naa gariba o ni daa kani naa gariba n daa yɛn di nam ka nangbani kpeeni kana o mini o ŋahinga ni asaala zibilim sunsuuni la hali ka Kanbɔŋ tiŋa ka di ti chaŋ ya naa Zanjina o ni daa yɛn di yani Dagbaŋ ni n daa chaŋla ŋmanpirigu ka ti yaba naa gariba ŋɔ maa ka o gba zaa yaa ti yɛn di yani ka di dandani ka ti zala Kambɔnsi bɛ zaŋla bɛ nuu timdi o nam maa ni lala saha maa ka sama ka di daa du Dagbaŋ la ka ti yaba Savelugu Naa Bukali Gurifiri ŋun daa ti yoli Andambia Jɛrigu baa n-ka ti wɔbigu ka o ʒi ni afa ni lɔri ka biriti ka maani baɣiyɔri ni naanyi saɣi o baa ni gbaai wɔbigu tihi ka wɔbigu baɣa bo m-be naŋgban suruŋ lani ŋɔ mi m-bɔhi Naawuni ka yɛli zaana paɣa bɔɣu lan bia Gurifiri Gurifiri zuura nyɛla sunsɔni naa Alaasani sokam ba kalinsi dala ka o taali yili dunia ŋun daa yo ti sama maa di zuɣu naa gariba o ni daa deei n-ti kani ka bɛ zo n-gbaagi ti yaba ni asaala n-zibilim. Din yɛn niŋ niŋ ka din yɛn che ka paɣa bi nimaani Zanjina nyɛ paɣa karaata bia laa ka lan tibili ŋun zuŋɔ sawun biɛɣuni ŋun nyɛ kpɛma di pala kpɛm biɛla shɛli ka ni asaala n-zibilim ŋɔ maa ka o kani ka bɛ daa zo n-gbaai naa gariba bia maa naa zibilim ban damda buɣila karo ban damdili bɛ yɛn kpala vuri dama yooti di dii pa vuri saɣisiyo din niŋ vuri Ti ya ban damdi ŋɔ maa o ni daa kuli to naanzuu nim mɔɣili n saha o yobina tihi ka kɔhinda kpari dari kuli saɣim bini polo mini baŋli n daa zabiri kpaligi zuɣu ka n yaba daa yɛli polo ni o di mali karimbaani yaa ka baŋli n su o kpaliga ka bindi mini gumbɔɣu ka bi daa ŋmɛri nyom nangbani kpeeni ka n yaba daa yɛli gumbɔɣu ni o di mali karimbaani ka bindi n su o nyom ka kuɣa shɛɣu mini tandaɣali ka bi zabiri kpɛŋ zuɣu ka n yaba daa yɛliba ni bi paai n kuligi ni bi ni paai kuligi ni kuɣa shɛɣu bilimmi du ka tandaɣali kpalim kuligi ni to dindali maa ka alichɛdiri daa nyɛ saamba n ŋmaligi tumba ti yaba naa zibilim ban damdi ŋɔ maa o ni daa kani o ti zo naa n dan jɛŋgbariga bi yɛltɔɣa ka yɛn yɛli maa zibilim ni o nyɛla n dani naa n dan jɛŋgbariga maa n daa deei pupɔrigu n zaŋ dirigi bini ŋmɛli ti sɔŋ dirigi dooshee yuɣu n pina n bili gohali ni bi tiligi ŋmɛri Wantam biri wantam, a yi bi sɔŋ ka yɛn kpuɣi aai bɛ ni ti boli a ta yaɣa. To naan dan jɛŋgbariga maa ŋun daa kana ti deei di zuɣu ka n yɛn yɛli zibilim ni o nyɛla n dani bani m-bala Naa Gariba bihi ayi ban daa paai yɛn di. Amaa Dagbaŋ yɛri ŋɔ Naa Gariba o bihi n-di nam n-nyaŋ Dagbaŋ yaa nanim zaa amaa o bihi ayi ko n-di nam. Kamani Naa Alaasani Tipara gba zaa bihi ayi ko bɛ ni daa di nam. Kamani Naa Yakubu Nantoo bihi ayi ko bɛ ni daa di nam la. N Naa Gariba gba bihi ayi ŋɔ ko n daa di nam. N zuɣu Naa n-dan jɛŋgbarigu ŋɔ maa o ni daa kani ka Naa Zibilim ban damda bia kana ti deei ŋun daa nyɛ ti yaba Naa Mahimi Nakɔriŋga. Naa Mahimi Nakɔriŋga kuli titali nyɛbigu puhilana wuntaŋ viɛlli yɛn diɛlila buni Naa Mahimi Nakɔriŋga maa o ni daa kani ka bɛ daa zo n-gbaai ti yaba Naa n-dan jɛŋgbarigu mi bia. Ŋun daa nyɛ ŋuni naa zibili n kulinku kulinku laɣam kɔbigu ku ŋmani paanga ban bi su bini n zabiri taba ka binna ŋun lahi lahi ti teei dɔni tingbanni laa ti yɛba naa zibili n kulinku ŋɔ maa ŋun daa kana ti dii yɛni maa naa zibili n kulinku o ni daa kani ka bi daa lahi zo n gbaai ti yaba naa mahami na koringi bia. Naa Asimaan Zoli, Naa Asimaan Zoli, a mi yɛn nya yɛri mi nyaya ban diri kom dimiya ka ban diri buɣim ka yi mi dira. Zoli din ka dubu di balindimi. To Naa Asimaan Zoli ŋɔ o mini Naa Yakuba Nantoo ban daa niŋ gadama la ka Naa Yakuba daa yi miɛŋ na nti deei yɛri maa dinzuɣu Naa Asimaan Zoli o ni daa kani Naa Yakuba Nantoo n daa kana ti deei yɛri maa. Ka ti yɛra yaa n naa Yakuba Nantoo, Nantoo chɛla bɛni ka mɔha gari kɔbiga. Ni yino ku bahi mɔni dama o yɛn bahi ka ŋun di li. Ni yino mi ku pa tantani dama o yɛn pa ka ŋun vaai li. N-kuli ba bilichin suhu ni bandi. Ŋun gari ŋun kɔhi sɔbuɣila balimbalim kɔla ku chɛ yom. Naa Yakuba Nantoo maa hali o ni daa yaa kani o mini Naa Asuman Zoli bɛ daa laɣimmi mali bɛ kuya. Ka maa naa Zanjina ni ti yab Naa Siɣili bɛ ni daa kani ka bɛ laɣim mali bɛ kuya shɛm la, m ba pirinima. Dinzuɣu a bi nya ŋun daa nyɛ ti yab Naa Yakuba Nantoo zuu m-pili buɣu daa nyɛ Naa Bila Naɣ Biɛɣu. Ŋun mi daa nyɛ Naa Asimaan Zoli o zuu m-pili buɣu o daa nyɛla Saŋlan Mushe. Bɛ ni mali kuli maa naai, saŋ n-doya ka bɛ zaŋ saŋ ti Saŋlan Mushe maa. Ka a yab Naa Bila Naɣ Biɛɣu daa ʒini gbaŋ n-kpalim nam ni. Dinzuɣu ti yaba Naa Bila Naɣ Biɛɣu wa ni daa kani o zuu n-daa nyɛ ti yab Naa Yakuba Nantoo ni daa kani o zuu n-daa nyɛ Naa Bila Naɣ Biɛɣu ka o ʒini gbaŋ kpalim nam ni. Kambɔŋ do puuni zaɣisi kambɔŋ ʒibu ka lee ʒiri kambɔŋ bɔbili. Gbuŋgburigu ma laɣim kɔbigu bi luhiri ŋandaa. Tuyaɣu n-galim ʒɛrigu ʒɛrigu ni o biɛm. Ashibiti dapali booni Naɣ Biɛɣu. Naa Bila Naɣ Biɛɣu ni kani ka bɛ zaŋ gbaagi o ti zo Naa Yakuba Nantoo zu pali ŋun daa naan dan jiri lɔŋ m-bɔri a ni dam bini ka o bɔra ŋun ti je a ni dam bini o je li. Ni din karigi ku diɛm nyɔhi, mɔkara waara diɛmdi mɔkpalli yaa, o yɛn naagi a mi tabili a baliba, buɣim din bala din taai mɔri, kɔbiɛri kuliga baŋsim pa n-nyu bɔbila, a ni dan daa ni o ka duŋ, o ni daa ti yɛn baŋ ni o mali duŋ, o kam baliya dalla. Naa ni dan jiri lɔŋ ni kani, ka bɛ daa ni bi zaŋ gbaai ŋuni, Naa Alaasan ti parigu, pakurigu bia, gbuɣim kpibiga, niriba n-nyɛ o yubu n-tarigi malibu, zahim taala kuliga ka chɛnchɛnsi wolinje. Di gbambu yi bɔra di niŋ bɛ ilahi je ka di niŋ. Azafari kom paɣiri bɔbili paɣa bia n-daa nyɛ o, Lahasari kom paɣiri bɔbili paɣa bia n-daa nyɛ o. Naa Alaasan ti pari ŋɔ maa, wa n-daa kani, o gba daa zuu, o daa ʒinila gbaŋ kpali nam ni. Ŋun daa nyɛ Naa Burusha Taŋkuɣili, Zagbaŋ Sanaatu bia. Jɛri o yɛla ni di yɛn niŋ, di yɛn niŋ ka a kpɛla yɛni. Gbingbaligi ka o daa zaŋ ti di miɛŋ, zaŋ miɛŋ chaŋ ti ʒini yɛni gbaŋ kpalim nam ni. Naa Burusha Taŋkuɣu ni daa kani ka bɛ ni bi zo n-gbaai paɣa ŋun bia, do ŋun mi bia, ni bi zo n-gbaai ti yaba Naa Mahimaŋ Kurili, Napaɣa Bɔɣilan duu bia, ŋun jɛrigi zaa n-chaŋ daa zaɣisi o yiŋ ni kalibu ka doli kaani bundaanbila. Daa yi, a ni kuli a ko, Naa Sikee bia n-daa yɛli maa, Gumachuɣu biligi ni, Naawuni m-mi o yaara. Naa Mahimaŋ Kurili ni daa kani ka bɛ zo n-gbaagi Naa Mahimaŋ bila. Yi mi nya ka Naa Mahimaŋ kani ka Mahimaŋ lan deei, ka ti waligiri ba yaa ni Mahimaŋ kpɛma bee Mahimaŋ Kurili ni Mahimaŋ bila. Naa Mahimaŋ bila Naa Alaasan ti parigi bia n-daa bala ŋun daa pahi yi di ya ni. Napaɣa galinyo dapali booni kurugu, zambala n-dim kurugu ka o nyin ka bɛ be kurugu ni. Kom diri saalam bia, satim mi bi nyuuri kuliga. Nyahiʒe bi tɔɣisi suligu, o mi ku di nuu. To Naa Mahimaŋ bili ŋɔ maa ŋun daa kani o zuu n-daa yɛn ŋmarigi la, ka o gba zaa daa ʒini gbaŋ zaɣisi yiɣisibu. Nanim alizini, Dagbaŋnima ni Naawuni yɛli niŋda sɔri jɛsuli. Bɛ daa booni o zuɣusaa, o saɣirila tiŋgbani ni bɛ ti booni o tiŋgbani ni ka o saɣiri zuɣusaa. O daa ʒi sabali ŋun nyuri yaaji, o ti ʒi yaaji ŋun nyuri sabali. Ninsalinim bɔrila Naawuni nyabu ka yɛ ka yɛn nya o ti kuma m-puhi vari n-libigi dakabiriba. Kɔnyuri chuɣu goli a bɔri a jilima ni ka a kabi. Naa bila ŋmariga o ni daa kani ka bɛ ni bi zo n-gbaai ŋuni dari kom namdi zuya paɣa bia alizini ni a ni dan zoli kuɣili toli kanimi ka sakuɣa be aburuyi kanimi ka andaanyi be ʒiri n-daa kɔri vuɣisi ka andani ŋɔ ka o bɔri bimbira ni o biri ni a ni dan zoli kuɣili ŋuni daa kana ti deei yani maa ni a ni dan zoli kuɣili ni kani ka bɛ ni bi zo n-gbaagi wari wubisi ma tabiya maŋ kaanu la ti ʒi nya ka chimiri ni niŋ wurigu kuligi noli yi viɛla din laɣim nyuriba bɛ ti ku chɛma naai ka anfaani naai ti karaŋ gili gaa ka gaa niŋ buɣili Naa Mahimari ŋun daa kana ti deei ya ni Naa Mahimari ni kani ka bɛ ni bi zo n-gbaagi yooi paɣa bia sabibu Naa Mahimi nubili paɣa bia Di ŋɔ paɣa bia gubili ka n yɛra o ma yi daa pilila sabili n zaŋ ti Naa Lingbiŋa di zuɣu ka ti sandi o di ŋɔ paɣa bia gubili maa n kpee tɛhima din bɛ ka Naawuni pun daŋ zaŋ mali Faatim bia gubili ban ʒi Naawuni ni kuli yɛri ka yi ban mi Naawuni pahi ya ŋɔ Dagbaŋ nima ni o guli laala chiyaama da yini ka Naawuni pun ti bɔhila di ŋɔ paɣa bia daaro daaro daa n kala nya ka ŋun daa kani ka bi zo n gbaagi kuri sabi paɣa bia ŋmana n baligi paɣa bia wuli kpa zoo paɣa bia. Ti yɛrila ti yaba Yaa Naa Bukali Yaa Naa Gariba ŋun pahari ayi kurisa paɣa bia n daa nyɛ o ka o daa yi savelugu n chaŋ ti deei yani maa Naa Bukali naa ni o bɔrila ŋun maani o jɛ ŋun saɣanda ŋun lahi ʒi yɛri gbandi zuɣu ŋɔ maa naan tahi naa daalikaafi tooni Dagbaŋ yaa nanim n bala maa bini din gbaai naa zoligu m ba pirinima ka naa zoligu mii n pilli Dahin shɛli n yɛn kpuɣila zuɣusaa maa n zaŋna ti shee n ba pirinima ziblim ni o nyɛla a ni dani ka n yɛn yɛli ka bɔri ni n nyɛ yaa nanim maa ni teena shɛm di zuɣu ziblim ni o nyɛla a ni dani paɣaba lɛɣu bia ka baa n dɔɣi ka bua lɛli. Kukoli naa niŋ waɣaligu ni labina yino yino yɛligi zuɣu jɛri ni niŋ yandana Pagurinaa.